ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີເອັຟຊີ ມາເບິ່ງກັນວ່າຕະຫຼາດລາວເດີ ອັນນີ້ຢູ່ຝັ່ງໄທ ແຕ່ວ່າເຂດຄົນທີ່ມີຄົນຫຼາຍໆເຍີະໆນີ້ເປັນຄົນລາວ ມາຂາຍຫວາຍຂາຍໜໍ່ ເຄື່ອງຝາກຂອງດອງ ຜັກກອບຜັກກູດ ມາແຕງເລາະ ມາແຕງໄລ ມີຄົບວົງຈອນ ຕຸຕໍ່ ສັກປ່າ ມີໝົດ. ຄົນໄທນີ້ເຂົາມັກກິນຂອງທຳມະຊາດນະຮະ ເຍີະກວ່າຂອງລາວນະຄັບ. ຂອງລາວມັນຈະມີລູກຄ້າໄທເຍີະ. ຝັ່ງນີ້ຝັ່ງລາວມາຂາຍເຄື່ອງຢູ່ໄທ ແລ້ວຝັ່ງໄທມາຂາຍເຄື່ອງ ທີ່ເອົາເຄື່ອງໄທໄປລາວກໍຝັ່ງໂນ້ນນະຄັບ. ເອົາ ມາດູກັນວ່າເປັນຍັງໄງ. ໂອ້ໂຫ ເຂົ້າມາເຍີະແຍະຂະໜາດນີ້ເລີຍເຫລອ? ອາຫານລາວອະລ່ອຍມາກໆ. Peb cov zaub nyob sab nplog tuaj mas thaib coob tiag tiag, sib txiv qev xwb. Vim yog nws muaj tsiaj duab nrag, muaj nploos, muaj kauv qaib, muaj npua teb, kauv sai mos lwj, nqaij tuaj muag sab no na, ces lawv nyiam nqaij tham ma saj ces lawv tuaj ncig sab no heev. Ho sab nplog sab taj laj Thaib tom ces muaj xws li khoom noj zaub noj, khoom Thaib, khoom khe mi ces nyob rau tom no na. Ho no yog ອາຫານສົດ ຫຼືວ່າອາຫານສົດ tsis muaj ສານເຄມີນະ ces nyob rau sab no. Tshaj plaws kiag, coob tiag tiag. Leej twg tuaj yuav khoom ces tuaj hauv lub xaam no, khoom ntau tiag tiag. Tuaj yuav khoom, khoom pawg pes lug no. Khoom tuaj ces tuaj nkag lub xaam no tag ces mam nyej tawm lub xaam no pais xwb.